Baengh orn ndorm mbuo zipv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, jiu-baang doic orqc, mangc gaax maaih haaix dauh gorx-youz gorx-muoc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nor, tov souv jiez sin oc. Yie mbuo zipv meih mbuo. Mv zeiz daauh nzunc, mv baac yiem ganh norm jiu-baang, yiem ganh norm mungv daaih nziaauc yie mbuo nor, maaih nor tov souv jiez sin. Maaih nyei fai? O, ndiev deix maaih dauh oc. Laengz zingh daaih nziaauc yie mbuo oc. Laengz zingh. Aengx maaih haaix dauh nyei fai oc? Mv maaih oc. Maaih nor mbuo daux gaux koi ziouc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv ih ndorm duqv baengh orn nyei taux Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, yaac ih ndorm yaac cuotv nyutc daaih yaauc nyei siouv nyei, yie mbuo laengz zingh. Mv gunv yie mbuo duqv nyutc fai duqv mbiungc, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei nyungc yiem Ziouv daaih se longx haic. Meih Ziouv beu jienv yie mbuo duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih. Laengz zingh. Yaac maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yaac maaih baengc yiem biauv fai yiem morz. Mv gunv yiem haaix norm dorngx, meih Ziouv caux ninh dongh yiem yaac ziux goux ninh mbuo, yaac zorc ninh mbuo baengc bun ninh mbuo haih duqv longx. Maaih deix yaac mingh vacation nziaauc ziex norm dorngx. Meih Ziouv beu jienv ninh mbuo mingh, maaih baengh orn nyei mingh yaac maaih baengh orn nyei nzuonx nyei oc Ziouv aac. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix koi norm ziangh hoc ceng Ziouv, yaac ih hnoi yaac taux ninh mbuo da'nyeic norm leiz-baaix worship team, meih Ziouv bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv, yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo laanh laanh nyei hnyouv bun yie mbuo hoqc hiuv longc yie mbuo maengc oc Zaangc Diex. Ih zanc norm ziouc yie mbuo koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Good morning, baengh orn ndorm. Ih hlaax nyieqc wuov mbuo maaih hnamv nyei hnoi oc, janx waac heuc Valentine's Day. Baamh mienh nyei hnamv naaic, wuov maaih zaamv, yaac maaih nzaaih oc, yaac maaih zoux maaih gaam, yaac mv yietc liuz. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh yietc liuz mv goiv yienc, mbuo cingx daaih oix zuqc ndau wuov kaux wuonv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac mv zeiz baamh mienh nyei hnamv. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo ndau wuov caux jienv mbuo souv jiez sin oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, gapv qaqv weic mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv mbuo caux mbuo souv zuiz duqv. Laanh hnangv laanh se hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deic-bung waac, tengx bangc suiv ndorpc duqv bun nqoi. Bun mbuo laanh hnangv laanh hnangv diuh ndaaih liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei hnamv mienh yiem liouh cuotv daaih. Bun mbuo laanh hnangv laanh hnangv diuh ndaaih liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei hnamv mienh yiem liouh cuotv daaih. Jienv yiem liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deic-bung waac, tengx bangc suiv ndorpc duqv bun nqoi. Bun njien-youh liouh cuotv, bun njien-youh liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouh cuotv. Bun njien-youh liouh cuotv, bun njien-youh liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouh cuotv. Baengh orn liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deic-bung waac, tengx bangc suiv ndorpc duqv bun nqoi. Bun baengh orn liouh cuotv, bun baengh orn liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh baengh orn. Bun baengh orn liouh cuotv, bun baengh orn liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh baengh orn. Dongh jaax liouh cuotv hnangv diuh ndaaih nor, yiem yie caux meih liouh cuotv daaih nor, liouh cuotv mingh taux deic-bung waac, tengx bangc suiv ndorpc duqv bun nqoi. Bun dongh jaax liouh cuotv, bun dongh jaax liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei dongh jaax yiem mbuo ganh liouh cuotv. Bun dongh jaax liouh cuotv, bun dongh jaax liouh cuotv, tov Tin-Hungh bun nyei dongh jaax yiem mbuo ganh liouh cuotv. Fongc horc deix cuotv duqv. Hello, baengh orn ndorm, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maiv zungv baengh orn ih ndorm. Ih zanc norm ziouc mbuo longc norm ziouc fungx hnyouv, fungx mbuo nyei sin, fungx mbuo nyei zinh nyaanh bun Ziouv oc. Yietc zungv ndongc nqorngv. Yie mbuo nyei hlang jiex nyei tin-dorngh Diex Ziouv, laengz zingh meih hnamv yie mbuo, laengz zingh meih mv guangc yie mbuo. Meih yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, aengx mingh taux ziepc nzaangc jaax weic zuqc meih nyei hnamv gengh longx haic. Laengz zingh Ziouv. Ih ndorm yie mbuo aengx duqv gapv zunv daaih ceng Ziouv, taaih Ziouv, caux ndaamv-dingh, yie mbuo gapv sin, gapv hnyouv, gapv zinh nyaanh dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei. Yie mbuo dorh deix nzuonx daaih fungx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv bun yie mbuo haih longc duqv horpc deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh oc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo daaih nyei ceng Ziouv nyei, tov Ziouv goux jienv yaac ceix fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex, yiem Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. Yesu daaih naaiv nzunc, bun baamh mienh yietc zungv haih biaux nduqc zuiz-nipc. Hnyouv nzauh yie yietc zungv yiem hnyouv, fai haaix nyungc maiv dungx zorqv nqoi, Yesu tengx zipv ninh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Aengx tov mbuo souv jienv taux yie mbuo baaux nqa'haav laai nzung. Hnamv, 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 dongh benx dongh hnamv yiem yietc joux waac. Hnamv gauh dauh benx meih nyei gorx-youz. Hnamv, hnamv, hnamv. Yesu, Yesu, bun yie mbuo gauh hieh nyei hnyouv. Meih bun nzengc yie meih nyei sin zoih, yie hnamv haic Ziouv. Hnamv, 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 dongh benx dongh hnamv yiem yietc joux waac. Hnamv gauh dauh benx meih nyei gorx-youz. Hnamv, hnamv, hnamv. Yesu, Yesu, bun yie mbuo gauh yie nyei hnyouv. Meih bun nzengc yie meih nyei sin zoih, yie hnamv haic Ziouv. Laengz zingh mbuo taux yie mbuo souv zueiz duqv. Yie mbuo aengx maaih wuov lengc jeiv nzung oc. Wuov laengz zingh aengx longc deix mbuo nyei ziangh hoc. Tov nzemx bienx norm ziangh hoc, mbuo daaih ceng Tin-Hungh oc, lomh nzoih yietc zungv jiex naaiv siang-hnyangx. yie mingh oix zuqc ceng Ziouv Yesu. O Ziouv Tin-Hungh, gouv jienv meih mbuo ih hnoi. Jiex mingh wuov hingv bun Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei en hlo haic yiem gorngv lungh ndiev. Haaix dauh zipv Ziouv, wuov dauh za'gengh baengh orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv mbuo yietc hnyangx dorng, aengx bieqc siang-hnyangx daaih dauh dauh nyei maengc yiem naaiv norm siang-hnyangx, bun mbuo dauh dauh maaih wangc siangx baengh orn mingh wuov hingv. Mbuo cuotv jiex baaux zungv ceng Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo hnyouv ceng Ziouv yiem naaiv siang-hnyangx. Ninh dorh baengh orn daaih bun mbuo dauh dauh. Yiem naaiv jiex mingh oix zuqc ceng Ziouv Yesu. O Ziouv Tin-Hungh, gouv jienv meih mbuo ih hnoi. Jiex mingh wuov hingv bun Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei en hlo haic yiem gorngv lungh ndiev. Haaix dauh zipv Ziouv, wuov dauh za'gengh baengh orn. Haaix dauh zipv Ziouv, wuov dauh za'gengh baengh orn. Laengz zingh. Nzingx nyei, wuov zipv mbuo fin-saeng faaux daaih taan kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. Gengh a'hneiv haic ceng mbuo Tin-Hungh ih ndorm buatc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic buangv nzengc biauv ceng Tin-Hungh. A'hneiv nyei fai? Yietc zungv gorngv Haleluyaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic. A'hneiv zipv mbuo laanh laanh mienh muoz-doic yiem go yiem fatv bieqc Ziouv nyei biauv buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh oc. Welcome you this morning, near or far. We thank you for your presence here today to worship God. Okay, thank you. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic. Ih hnoi yie buatc ninh mbuo maaih 10 muoz-sieqv oc. Amen. Doix Ging-Sou, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zoux duqv longx haic. Laengz zingh mbuo guanh yaac laengz zingh mbuo zatv piano, laengz zingh team. Thank you oc team aac. Baeqv daaih tengx jienv mborqv, zatv wuov drum fai mborqv la'nzox. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo tengx jienv. Yaac laengz zingh mbuo baaux lengc jeiv nzung, gorngv duqv longx nyei. Waac-nyouz gorngv duqv longx haic, gorngv yiem siang-hnyangx gu'nyuoz ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Yesu oc, buatc horpc nyei, longx nyei. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, laengz zingh mbuo maaih hnyouv ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh oc. Ih hnoi Ging-Sou yie gorngv taux hnamv nyei qaqv, the power of love. Mbuo laanh laanh mbuo hiuv duqv gorngv hnamv naaiv maaih qaqv ndongc a'henv fai hnamv naaic. Hnamv naaic benx henv nyei qaqv. Hnamv naaic benx qaqv bun taux mbuo laanh laanh. Mbuo sienx nyei fai? The power of love, that love power can do everything. Se gorngv mbuo maaih hnamv nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnamv Tin-Hungh, mbuo benx 10 dauh sieqv-yaang ceng Tin-Hungh zeiz nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ih ndorm ndongc haaix aqc, mbuo yaac guangc jienv ziangh hoc daaih fu-sux Tin-Hungh zeiz nyei fai? Naaiv weic zuqc mbuo hnamv, hnamv naaic benx qaqv nyei, qaqv haih dorh mbuo mingh duqv taux dorngx. Hnamv naaic benx qaqv nyungc jangx longx oc. Love can turn into power. You can do a lot of things because of that love. Weic zuqc hnamv, hnamv naaic, Tin-Hungh nyei hnamv ninh cingx daaih bun ninh Dorn, Yesu, mbuo baamh mienh zeiz nyei fai? Hnamv naaic haih benx qaqv, benx Tin-Hungh nyei hnyouv qaqv ninh zoux duqv. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo laanh hnamv laanh nor mbuo benx hnyouv qaqv, mbuo zoux hnyouv zoux duqv, zeiz nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi hoc-dauh se gorngv taux naaiv oc. Jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv taux benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh se hnamv oc. Ih hnoi se benx, hnamv se benx qaqv bun taux mbuo laanh laanh mienh oc. Se gorngv yie maaih hnyouv hnamv nor, yie haiz qaqv cuotv daaih, benx qaqv cuotv daaih. Mbuo hnyouv zuqc henv daaih nyei, mbuo hnyouv henv faaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm yie taan Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux domh fin-saeng dorh jienv yie Ziouv nyei bou taan Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh koi laanh laanh mienh nyei hnyouv haih muangx duqv haiz Ziouv nyei zien hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx qaqv bun taux yie mbuo laanh laanh mienh. Ziouv aac, yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu za'gengh longx haic mbuo. Mangc taux naaiv buonv sou, mbuo gorngv Solomon nyei nzung fai The Song of Solomon. Naaiv benx yietc buonv sou se benx hnamv nyei sou. Hnamv nyei sou se benx qaqv hnangv jaax yie gorngv mbuox mbuo. Se gorngv mbuo doqc haaix buonv sou naaic, hnamv nyei sou naaic, mbuo doqc liuz benx qaqv bun taux mbuo maaih hnyouv qaqv wuov nyungc. Solomon nyei sou se ninh mv buonv sou ninh fiev taux benx dorn caux sieqv, benx nqox caux auv, bun ninh mbuo hnamv jaax yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mangc taux mv buonv sou nyei eix leiz za'gengh maaih waac-nyouz gorngv duqv longx haic. The Song of Solomon that he written to between boys and girls, husband and wife. We talk about intimacy or love. Dongh naaiv nyungc hnamv naaiv, mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Mbuo mangc duqv buatc zien hnamv naaic hnangv nor benx yietc norm fangx zeiv bun taux mbuo baamh mienh. Look at the example, this book that turn into one pictures, you can see how the love God given to us turn into the picture. You can see it. Mbuo mangc taux hnamv nyei fangx zeiv se hnangv nor oc. Mv baac mv buonv sou naaiv ninh mbuo gorngv taux mbuo yiem ninh mbuo Yiutai nyei douh zong naaiv, ninh mbuo gorngv mbuo zuqc buangv 30 hnyangx cingx daaih doqc duqv naaic. Okay, in the Jewish traditions, this saying that this, when you read this Song of Solomon, you have to turn the age 30. Zinh nor lunx haic, se gorngv mbuo doqc liuz naaic, mbuo hitv deix mbuo hnyouv faanh lunc nyei aqv. Bieqc hnyouv nyei fai? Mv baac mbuo Iu-Mienh naaic, yie funx daaih doqc duqv nziouv nyei oc. Weic haaix diuc mbuo dorng jaa nziouv haic aqv? Zeiz hnangv. Naaic se weic zuqc ninh mbuo dorng jaa zaih. Ninh mbuo gorngv dorng jaa zaih nor gox deix cingx daaih doqc. Mv baac se gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo dorng jaa nziouv nor mbuo doqc duqv nyei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo doqc daaih mbuo haih zoux longx wuov nyungc, mv zeiz zoux waaic. Mbuo mangc gaax oc. Solomon nyei nzung se zeiz yietc buonv Ging-Sou nyei sou houc taux oix nyei jauv, hnamv jaax, kungx jangc caux m'sieqv hnangv. The Song of Solomon is a biblical book celebration of passion, intimate love between man and woman. Mbuo buatc se fangx seiv se zien nyei Ging-Sou nyei waac nuqv taux, njaaux taux yiem dorn caux sieqv, yiem jangc caux m'sieqv mienh hnangv, benx nqox benx auv hnangv. Mv maaih ganh nyungc oc. Ging-Sou nyei waac njaaux duqv cing nyei, mengh nyei, bun mbuo haih zieqv duqv norm fangx zeiv. Se benx fangx zeiv cuotv daaih nyei aac. The marriage between boys and girls, or husband and wife. That turn into the picture we can see clearly. Nzunc mbuo doqc Ging-Sou nyei waac oc. Yie buonv Ging-Sou ndaauv nyei, maaih siec hietc zaang Ging-Sou mv baac yie doqc da'betv zaang da'luoqc yiemc. Tov bun yie yiem meih nyei hnyouv hnangv mborqv jienv yienx nor, hnangv yienx yiem meih nyei buoz zoux norm jangx-hoc, weic zuqc hnamv nyei jauv ndongc daic nyei jauv henv. Mueic jieqv hanc ndongc yiemh gen ciouv. Ninh njopc cuotv hnangv douz-mbietc, hnangv hiaangx haic nyei douz. Place me like a seal over your heart, like a seal on your arm. For love is as strong as death, its jealousy unyielding as the grave. It burns like blazing fire, like a mighty flame. Mbuo mangc muonc deix mv douc Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, hnamv naaic se benx hnangv mborqv jienv yienx yiem oc. Mborqv jienv yienx yie. Siang-mbuangz tov mborqv jienv yienx yiem ninh nyei nqox nyei hnyouv za'gengh benx ninh nyei. Set me a seal. The bride asked to be set a seal on her husband's heart to be totally ownership. Mbuo bieqc hnyouv jangx mv douc Ging-Sou nyei waac fai naaic, waac se ndo nyei nyei, mv douc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo benx naaiv laanh mienh nyei cai nyei doix nor, ninh nyei auv fai ninh nyei siang-mbuangz gorngv, tov mborqv jienv yienx yiem meih nyei hnyouv. Se meih nyei hnyouv naaic eix leiz meih bun duqv ganh laanh wuov nyungc aac, meih benx yie nyei buonc aqv. See, that's how the written in the book that talk about the bride asking to have the seal in her husband, that her husband belong to her from now on. No one else. Hnangv nor mbuo gorngv yienx naaiv benx yietc norm fangx mbuo buatc nyei fai? Benx yietc norm fien-mbuoqc naetv jienv, nqaapv jienv, hnamv nyei naetv jienv aqv. Gu'nyuoz se benx ninh nyei nqox, se benx ninh nyei auv. Gu'nyuoz guon jienv aqv, benx ninh mbuo i laanh hnangv, mv maaih ganh laanh aqv wuov nyungc. Weic zuqc mv douc Ging-Sou se gorngv taux njaaux daaih hnangv naaic. Look at the envelope seal, that the heart sealing inside only become husband and wife, no one else. Hnangv nor se gorngv meih benx wuov laanh mienh nyei mienh nor, meih oix zuqc dingc hnyouv meih za'gengh benx ninh nyei aqv. Mbuo gorngv mbuo loz-hnoi sing-suiv njaaux mienh, yiem naaiv mingh mbuo dorng jienv jaam, mbuo benx i hmuangv nor, buatc biouv mbuo yaac gaeqv mv duqv aqv, buatc biangh mbuo yaac gaeqv mv duqv, zeiz nyei fai? You hear that? That when you marriage, with the time the ceremony begin, the marriage, whoever helped you to marry that person there, they ask you, from now on, you belong to this person. You see flower, you cannot pick. You see apple, you cannot pick to eat. See? Hnangv nor weic zuqc naaiv benx, mbuo gorngv benx yienx nqaapv jienv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung se gorngv haaix laanh mienh dorng jaa, ninh mbuo oix zuqc maaih, mbuo gorngv the covenant, benx siu, benx marriage license wuov, mbuo hiuv nyei fai? Marriage license naaic se mborqv jienv yienx tong hungh jaa, tong zuangx mienh gorngv laanh mienh ninh mbuo benx auv benx nqox. See, in America here, when you married, you totally belong to you, that you have to get marriage license. Everyone know you, that you, that person belong to couple. You cannot touch, you cannot stay with that person, okay? Weic zuqc hnangv nor daaih benx yienx, mv baac yie gorngv taux mbuo hnamv nyei jauv naaiv, mv zeiz covenant nyungc, yie mbuox mbuo oc. Mv zeiz gorngv mbuo laengz jienv benx sou-horngh nyei. Sou-horngh naaic yietc norm tong hungh jaa, tong mienh hnamv, mv baac zien hnamv naaic zuqc yiem wuov hnyouv nyei aqv. Mv zeiz yiem sou nyei aqv. Yie mbuox mbuo, love's not the contract, it's not marriage license. Love, it come from your heart. Amen. Mbuo mangc taux da'nyeic ginc, hnamv ndongc daic nyei qaqv henv. Love, hnamv maiv haih mietc, mv baac zieqc ndongc douz henv. Love strong as death. Love is indestructible, but a burning active force. Mbuo buatc nyei fai? Hnamv naaic za'gengh henv haic. Jang jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo, hnamv naaic benx qaqv, hnamv naaic za'gengh henv, hnamv naaic haih benx douz, hnamv naaic haih zieqc duqv mienh nyei. Yaagorpc Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo zuqc haih gunv jienv mbuo mbietc, mv haih gunv mbuo mbietc naaic, cuotv daaih haih zieqc nzengc yietc norm gemh naaic. Hnamv naaic mv baac haih zieqc nyei nyuoz. Hnamv naaic haih benx jaax nyei. Ok, yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv laanh naaic, hnamv laanh naaic benx jaax cuotv daaih benx douz aqv. Zieqc, you believe that? See, gu'nyuoz mba'nziu naaic benx douz zieqc daaih. Hnamv naaic mbuo hnamv haaix dauh naaic mbuo hnyouv oix zuqc dingc nyei. Se gorngv mbuo hnyouv mv dingc nor benx douz zieqc jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Se Ging-Sou gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Saa^lo^morn gorngv, se gorngv mbuo hnamv naaic mbuo oix zuqc haih hnamv duqv horpc. Se gorngv mbuo mv hnamv longx nor benx douz mi'aqv. Douz haih zieqc nzengc, haih nzaeng benx domh jaax, haih mborqv cuotv domh jaax, haih daix mienh, haih guangc maengc. Weic zuqc laaix hnamv nyei jauv. Se gorngv yie hnamv gau mv dauh dorn yie mv duqv longc, hnamv gau mv dauh sieqv mv duqv dorng jaa, ninh mbuo hnangv nor zoux mingh ndaeqc jaang ni aqv. You see that? I love this boy and the girl. I cannot get married. I can't get them. What happened? They hang themselves. Maaih dauh naaic hnangv oc, ninh gorngv, yie cuotv gorngv seix maiv maaih mienh hnamv mi'aqv, yie hnangv nor nyanc ndie daic aqv. See? Hnamv naaic haih zoux duqv ziex nyungc bun taux baamh mienh, haih zoux duqv longx yaac haih zoux duqv waaic aqv. Haih benx longx benx waaic. Hnangv nor mbuo daaih gorngv active force ni. Ging-Sou waac naaic benx hnamv henv haic nyei, haih zoux benx longx nyei jauv yaac benx waaic nyei jauv cuotv daaih. Hnangv nor mbuo zuqc mangc longx. Se gorngv mbuo hnyouv naaic waaic, hnyouv waaic naaic ninh benx douz zieqc jienv la'guaih hnamv dauh hnamv dauh hnamv dauh. Dorngc mi'aqv. Hnangv nor Ging-Sou gorngv, naaiv ninh fiev Ging-Sou nyei waac mv baac ninh ganh zungv maiv ei nyei aqv, mbuo hiuv nyei aqv. Ninh fiev Ging-Sou camv gorngv mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, ninh longc 700 dauh auv, maaih 300 dauh jiex sei mbienx. Mbuo hiuv nyei fai? Ninh douz zorqv ninh mba'nziu zieqc waaic nzengc. See that what happened? Yie mv zuqc faan janx waac. Mbuo mangc taux da'faam oc, da'betv yiemc ninh gorngv, hnamv wuom camv maiv haih mietc hnamv nyei hnyouv. Wuom yiemx yaac maiv haih ziemx daic. Se gorngv haaix dauh dorh ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv, yietc zungv oix yienc hnamv nyei hnyouv, wuov dauh ziouc zuqc zuangx mienh mangc piex taux daauh. Many waters cannot quench love. Rivers cannot sweep it away. If one were give all the wealth of one's house for love, it would be utterly squandered. Haiz nyei fai? Ging-Sou nyei waac. Mv nzunc hnoi mbuo mangc deix porv mengh oc. Naaiv waac ndo nyei oc. Mbuo mangc porv mengh waac. Mv dingh nyei hnamv oc, maiv haih dingh nyei hnamv. Ging-Sou gorngv, maiv maaih haaix nyungc dangv zuqc aqc nyei, fai ziangh hoc fai haih mietc zien hnamv. Unstoppable love. The Bible says that no obstacle, challenge, or time can destroy genuine love. Hnamv naaic maiv maaih haaix nyungc mietc duqv mbuo nyei hnamv. Hnamv naaic za'gengh hlo haic. Yiem Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc, nqa'haav laai ninh gorngv, maaih buo nyungc yiem, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih hnamv. Mv baac buo nyungc gauh hlo jiex se hnamv. Hnamv naaiv hlo jiex yiem seix zaangc, maiv maaih haaix nyungc haih dingh duqv mbuo. Yie mbuox mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih dingh duqv mbuo hnamv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo hnamv maaih laanh mienh, mbuo za'gengh oix zuqc hnamv, hnamv taux mbuo gox, hnamv taux mbuo guei seix. Meih dorng jienv jaa caux mv laanh mienh liuz, meih oix zuqc yietc liuz benx ninh nyei mienh, yietc liuz benx ninh nyei wuov nyungc. Mv zeiz gorngv ih hnoi yie benx dangh mv dauh, njang hnoi yie benx wuov dauh nyei. No, that's wrong. Mienh gorngv hnamv naaic maiv haih dingh unstoppable love. Mbuo hiuv nyei hnamv naaic nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac hnamv naaic yiem nyei. Hnangv nor Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh, Yesu hnamv mbuo baamh mienh, ninh hnamv gorx ninh oix zuqc daaih baamh gen. Tin-Hungh ganh benx baamh mienh daaih, hinc cuotv benx baamh mienh yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx. Ninh gorngv, yie hnamv meih, yie zuqc daic weic meih, yie zuqc maaiz meih nzuonx benx yie dorn nyei sieqv. You see that? Love cannot stop God. See, God himself came to this world, turned into human being named called Jesus. He loved you and me. He died for you because love cannot stop. Se hnamv naaic mbuo mv haih dingh duqv. Hnamv se gorngv mv dauh dorn caux mv dauh sieqv hnamv jaax hnamv doic, mbuo mv haih caeqv ninh mbuo. Se gorngv mbuo caeqv ninh mbuo nor, ninh mbuo daic aqv. Ih hnoi ninh mbuo guaix meih, maa mv bun yie longc, die mv bun yie longc, yie cingx daaih daic naaiv. You hear that? Ninh mbuo guaix jienv meih mbuo, mbuo benx zuiz-mienh mi'aqv nzunc hnoi. You see that? The boy and girl, when they fall in love or in love, you cannot stop them, you cannot separate them. You have to let them be. If you stop them, they suicide, they blame on you. Okay? Mbuo mangc taux jiex mingh wuov kang hnamv oc. Hnamv naaic jaaix haic oc. Mbuo muangx loh, hnamv naaic benx jaaix haic nyei. Hnamv se gauh jaaix jiex zinh nyaanh ga'naaiv, maiv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv. Priceless. The love is more valuable than any material wealth. It cannot be bought. Mbuo hiuv nyei fai bought oc? Mbuo hiuv nyei fai hnamv naaic mbuo maaiz mv duqv, maaiz mv duqv hnamv. Mienh gorngv longc zinh longc nyaanh maaiz duqv nyei, maaiz hnamv daaih mv duqv lauh. Hnamv naaic duqv dangh baav hnangv, meih longc zinh longc nyaanh maaiz daaih benx dangh baav hnangv. Hnamv naaic zuqc zien yiem hnyouv hnamv. I laanh mienh naaic gengh zien yiem hnyouv hnamv jienv. Naaic benx jaaix haic nyei jaax-zinh, maiv maaih haaix nyungc ndongc naaic jaaix. Gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Maiv maaih haaix nyungc maaiz duqv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo dorh zinh nyaanh maaiz, dorh ga'naaiv yienc daaih bun mienh jatv mbuo hnangv, se nyei fai? Jangx Ging-Sou mbuo doqc liuz, ninh gorngv hnamv naaic wuom yaac guaatv maiv mingh. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo buangh kouv naanc, deix waac naaic ndo nyei oc. Mbuo buangh kouv naanc, i hmuangv hnamv doic nyei, mv baac maaih ziangh hoc m'nqorngv mborqv zuqc doic nyei, nzaeng jaax maaih deix fiuv-nzaeng nyei, mv baac mv zeiz deix sic daaih zoux bun mbuo caeqv nqoi doic nyei aqv. Mv zeiz deix sic, mv zeiz wuom guaatv mbuo mv douz ging-borqc nyei jauv daaih bun mbuo siangx zuqc caeqv doic nyei aqv. Hnamv naaic mv haih caeqv mv duqv mbuo wuov nyungc. Se gorngv mbuo maaih i hmuangv naaic hnamv yiem gu'nyuoz naaic, mv gunv hnangv haaix, buangh zuqc sic, buangh zuqc kouv naanc, ndortv gong fai waaic fangx zeiv fai, mbuo mv haih guangc mbuo nyei hnamv. Mbuo yietc liuz zuqc hnamv nyei. Hnamv naaic gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix nyei nyaanh. Nyei auv ninh gorngv mbuox yie, ninh hnamv haic yie, ninh maaiz diuh jiem bun yie dangh. Dangh jienv yie, ninh gorngv naaic ninh hnamv yie. Yie gorngv mbuox ninh, meih hnamv yie hiuv lorqc, meih maaiz ga'naaiv naaiv. Ga'naaiv naaic mv ndongc yie hnamv meih wuov naaic. Yie gorngv mbuox ninh, ga'naaiv naaic meih bun hnyouv yie, yie yaac mv hnamv ga'naaiv nyei. Yie hnamv meih hnangv. Mbuo haiz nyei fai? See, this, that is different. Ga'naaiv naaic maaiz mv duqv mienh nyei hnamv nyei aqv. Yie mbuox mbuo oc, hnamv naaic maaiz mv duqv mienh nyei hnamv. Hnamv naaic zuqc yiem hnyouv cuotv. Amen. Beiv taux Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo mangc taux naaiv se zanc-zanc porv mengh hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux baamh mienh. Metaphor for God's love, it is often interpreted as a reflection God's love for humanity. Mbuo buatc hnamv se yiem Tin-Hungh daaih, hnamv se hinc cuotv yiem Tin-Hungh liuz daaih haih taux baamh mienh nyungc. Mbuo duqv Tin-Hungh fuqv se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo laanh laanh zeiz. The blessing, love from God, that's how we adopted love from God. It's not first we have it, God have to give it to human being. Tin-Hungh nyei hnamv, ninh zeix mbuo wuov zanc, Tin-Hungh daaih hnamv nyei gorn-nyuonh. Ninh zeix mbuo daaih, ninh daaih bun jienv hnamv mbuo nyungc. Hnamv naaic ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, benx jienv mbu'nziu aac. Mbuo gikc nyei waac, mbuo gorngv Janx-Gikc waac maaih biei joux. Biei joux gikc waac gorngv hnamv. Agape, Tin-Hungh se hnamv. Maiv gunv hnangv haaix, siev maengc daic duqv weic yietc zuangx mienh oc. The four Greek words for love, agape, God's love, unconditional, sacrificial, and all a universal love. Weic zuqc mbuo mv maaih joux waac nyei, mbuo mienh waac naaic mbuo da'maaih nduqc joux gorngv love hnangv, hnamv hnangv. America waac nduqc joux gorngv love hnangv. Janx-Gikc waac maaih biei joux gorngv taux hnamv nyei jauv oc. Mbuo mangc taux da'yietv nyungc Tin-Hungh hnamv se yiem Tin-Hungh daaih ninh mbuo heuc agape. Agape naaiv se gikc nyei waac yiem ninh mbuo waac gorngv Tin-Hungh hnamv mienh naaic, ninh mbuo maaih joux waac Tin-Hungh se hnamv, agape naaic. Mbuo mangc taux da'nyeic joux, ninh mbuo heuc da'nyeic joux eros. Hnamv doic, nqox caux auv, dorn caux sieqv, hnamv jaax. Mbuo gorngv eros, a romantic love, husband and wife, boys and girl fall in love. Se ninh mbuo maaih mv deix waac, ninh mbuo maaih, mbuo mienh waac zungv maiv maaih nyei mv deix waac naaiv, eros naaiv mbuo hnangv maiv. Mbuo daaih gorngv hnamv hnangv, hnamv doic hnangv. Mbuo hnangv maiv, ninh mbuo maaih nyei. Weic zuqc mbuo gorngv mv joux waac naaiv ninh porv mengh bun nqoi hnamv se nqox caux auv hnamv jaax, dorn caux sieqv hnamv doic. Weic zuqc mv joux waac se gorngv taux hnangv nor, bun duqv mengh nyei, bun duqv nqoi nyei wuov nyungc. Da'faam joux ninh gorngv, da'faam joux, philia, philia mv joux waac, mbuo mangc taux ninh gorngv gorx-youz doic nyei hnamv, pong-youv doic hnamv oc, hnamv doic. Mbuo gorngv brotherly love or friendship love. Mbuo mangc taux naaiv ninh mbuo hnamv doic hnamv jaax nyei, mv baac ninh mbuo benx doic hnangv wuov nyungc aac. Maaih deix naaic dorn caux sieqv nzaaux duqv zuoqc gau, mv baac ninh mbuo benx doic hnangv. Hnangv mbuo laanh laanh caux doic zuoqv nyei naaic, mbuo benx doic hnangv. Maaih mienh gorngv, Ov, naaic ninh mbuo caux doic lauh aqv, mv duqv, duqv hnangv nor zungv mbuo mv hiuv aqv nor wuov. Yie mv oix gorngv ndo lorqc, mv oix gorngv liangv cung aqv. Mbuo ganh hiuv oc. Mv baac ninh mbuo benx doic hnangv nyei aac. Hnangv nor naaiv, maaih dauh mienh gorngv, haaix zanc buatc ninh mbuo gorngv waac zaqc naaic, mv duqv naaic loz-hnoi zungv maaih jauv daaih ndaauv haic fai? Ninh gorngv, Mv maaih lorqc, yie mbuo daaih doic hnangv niaa. Wuov, hnangv nor aac, mbuo zuqc hiuv duqv taux hnangv naaic, benx doic hnangv nyungc, doic naaiv gengh benx doic hnangv wuov nyungc. Porv mengh cing se hnangv naaic nyei. Storge oc, ninh mbuo aengx da'feix joux, ninh mbuo gorngv taux joux waac, mbuo mienh waac mv maaih, mbuo gorngv hmuangv doic, dongh eix, domh mienh caux fu'jueiv yaac hnamv doic wuov. The family bonds, the love between parents and children. Mbuo gorngv hmuangv doic nyei hnamv, mbuo mv maaih joux waac, janx waac ninh mbuo Greek waac gorngv storge oc. Mbuo gorngv hnamv, ninh mbuo hmuangv doic nyei hnamv jaax hnangv nor. Hmuangv doic, maa caux fu'jueiv hnamv doic, die caux fu'jueiv hnamv jaax, ninh mbuo hnamv doic za'gengh benx hmuangv doic nyei hnamv wuov nyungc. Se hnangv nor oc. Zuqc hnangv mbuo mangc taux nqa'haav laai zuqc zunv nyei waac maaih camv nyei oc. Mv douc Ging-Sou naaiv yie mbenc aqc jiex yie mbuox mbuo, mv zeiz hungh mbenc naaic mbuo gorngv hnamv laaix duqv hungh hec gorngv nyei, mv hungh hec gorngv nyei aqv. Gorngv daaih maaih deix mbuo zungv zoux mv duqv nyei aqv. Hnangv nor mbuo gorngv mbenc taux mv douc Ging-Sou naaiv yie longc 2, 3 weeks mbenc nyei aqv. Mv deix Ging-Sou naaiv yie longc buo norm leiz-baaix mbenc oc. Mbenc daaih haiz aqc, mbenc daaih aqc, zorqv guangc mbenc, mbenc zorqv guangc, hungh hec mbenc. Yie mbuox taux mbuo oc. Da'yietv, bun Tin-Hungh hnamv yiem meih nyei jaa. Maiv dungx dingh hnamv nyei hnyouv. Maiv dungx guangc namx hnamv doic, mborqv mv waaic nyei hnamv. Fill with your marriage with God's love. Never stop loving. Never give up on love. Unbreakable love. Da'hmz, hnamv nyei gouv oc, nzueic haic nyei waac-puix gorngv taux Sulem caux Saa^lo^morn Hungh houx jaax yuoqc doic, zuoqc lauh yaac njien-youh a'hneiv doic. A love story is a beautiful poem about the Shulamite and King Solomon celebrating the intense attraction, longing, and joy in each other. Mbuo mangc taux ninh maaih camv nyei mv baac ninh maaih nduqc laanh ninh hnamv hnangv oc. Yiem Ging-Sou Saa^lo^morn ninh maaih nduqc dauh sieqv benx ninh auv. Ninh maaih auv camv nyei mv baac ninh gorngv dongh wuov dauh ninh hnamv jiex. Ninh mbuo heuc Shulamite fai Su^en naaiv nyei buonc. Yiem Ging-Sou, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv cuotv daaih. Se gorngv mbuo doqc da'yietv taux zaang mbuo buatc taux aqv. Jaa oc, beiv taux da'luoqc nyungc, beiv taux dorng jaa nyei mienh, Tin-Hungh dunh yunh nyei buoz-dauh zeix daaih maaih wuonh, maaih hnyouv caux sin gapv jienv, houc taux orn jaa nyei mienh hnamv doic maiv zuqc nyaiv. Marriage is portrays marriage as God's perfect desire for spiritual, emotional, and physical unity, celebrating marital intimacy without shame. Mbuo mangc taux da'cietv ginc oc, da'cietv ginc Tin-Hungh taux I^saa^laa^en, Yiutai Mienh eix-douh hnamv mienh beiv taux Tin-Hungh nyei hnamv laengz bun taux I^saa^laa^en Mienh. God and Israel. In Jewish traditions, the laver symbolized God's covenant love for Israel. Da'betv ginc, Giduc caux jiu-baang ei Giduc mienh sienx nyei se hnangv yietc norm fangx taux Giduc zoux siang-laangh caux ninh nyei jiu-baang, ninh nyei siang-mbuangz. Christ and the church. In the Christian traditions, it seems as a picture of Christ, the bridegroom, and his church, and his bride. Genv douc Ging-Sou mbuo gorngv taux Song of Songs, mv buonv Ging-Sou beiv taux Tin-Hungh hnamv taux baamh mienh, beiv taux Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh, beiv taux Giduc hnamv jiu-baang, beiv taux dorn caux sieqv hnamv doic, beiv taux nqox caux auv hnamv jaax. Genv dongh mv buonv sou nyei waac-nyouz yietc zungv porv mengh hnangv ih zanc nor, bun taux mbuo jiu-baang mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh hnamv, ndongc haaix hlo bun taux mbuo. Gorngv taux hnamv za'gengh henv haic. Hnamv haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac ih hnoi mbuo oix zuqc hnamv meih mbuo nyei auv, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei nqox, oix zuqc hnamv meih mbuo hmuangv doic, oix zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Dorn caux sieqv oix zuqc hnamv jaax. Hnamv jaax daaih mbuo dorng jienv jaa oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac yangh, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Mbuo mv dungx yangh cuotv ziqc Ging-Sou. The Bible taught us today, you heard the message that love between husband and wife, love between God and Israel, between Christ and the church, within a family. That Song of Song taught us today message that very useful for you and your husband and wife and boy and girls and family love each other. Gengh ih hnoi mbuo haiz hoqc duqv camv nyungc nyei fai? Longx bun taux mbuo nyei fai? Sung buoz mangc gaax. Aamen. Mbuo hoqc liuz mbuo zuqc dorh mingh zuoqc jienv longc yiem mbuo maengc, yiem mbuo hnyouv, ceix mbuo jaa, ceix mbuo jaa-dingh. Aamen. Aamen. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziqc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh hlo haic, biux mengh bun taux yie mbuo baamh mienh. Yiem baamh mienh nyei hnyouv, Ziouv yaac bun dauh hungh diex Solomon haih fiev duqv benx yietc buonv Ging-Sou, njaaux taux, mangc taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux baamh mienh, bun taux dorn taux sieqv, bun taux auv caux nqox, dorng jienv jaa haih hnamv jaax hnamv doic. Yiem naaiv seix zaangc, Ziouv aac, biux mengh hinc Ziouv Yesu nyei hnamv bun taux yie mbuo laanh laanh mienh, bun yie mbuo laanh hnamv laanh yiem Ziouv nza'hmien. Dorh ziqc Zaangc Diex, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang, bun naaiv nyungc hnamv ziangh jienv yie mbuo hnyouv hiaangx hnangv douz nor, henv haic wuov nyungc, mv baac benx longx nyei hnamv wuov nyungc, yiem Ziouv nza'hmien benx yietc norm fangx zeiv nzueic haic hnamv doic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.